Bonjour, voici notre second volet de comment faire du cinéma entre amis et avec un téléphone portable. Aujourd'hui, la dernière fois, vous vous souvenez, on avait abordé le cadrage avec les plantes, tout ça, et bon. Et aujourd'hui, nous allons nous attaquer au bruitage. C'est notre ami Lucas qui va faire le cheval au galop. Le cheval au galop. Sinon, il y a une autre technique. Filme-moi. Il est en train de courir là, le cheval. Il court. Imaginez-le. Imaginez-le. Il court. Voilà. Ensuite, nous allons faire Je suis pas caméraman, moi j'ai mis la main devant. une explosion. Une explosion atomique cette fois-ci. Attention, la voiture. Il est très fort. Il est très très fort. Maintenant, une voix féminine. Amy Winehouse. Ah non, ça c'est pour la prochaine. C'est comment se déguiser. Donc maintenant, nous allons faire le bruit de la sirène. Voilà. C'était comment apprendre à faire du cinéma en quelques leçons.